Bismillah pada kakak-kakak untuk finalis lomba tahfiz anak SMP juz 30 ya, bukan 30 juz ya. Kita kan konfirmasi, takutnya nanti maunya yang 30 juz. Oke, nanti ada 4 soal wajib, kemudian 10 soal rebutan. Karena tadi sudah termakan banyak yang di SD, maka kita akan mempercepat temponya di yang SMP. Jadi 4 soal wajib itu nanti 2 soal akan ditanyakan masing-masing ke setiap peserta oleh Ustaz Abdul Hadir dan juga oleh Ustaz Muhammad Latif. Kemudian nanti soal rebutan akan disampaikan oleh Ustaz Bambang Triwantoro dengan skema 10 langsung jawab, waktu tunggu hanya 5 detik. Tidak bisa menjawab, Ustaz akan melempar ke peserta sisanya yang 3. Jadi ketika 10 dihitung lewat, berarti dipersilakan peserta yang lain untuk memencet. Ya, nanti Ustaz akan memberikan benar atau salah dan nanti instruksi akan disampaikan oleh Dewan Juri. Sampai sini jelas? Baik, kepada Ustaz Abdul Qadir untuk soal wajibnya dipersilakan. Baik, bismillah. Kita mulai dari Ananda Haifa dulu ya. Babak ini adalah soal wajib 2 soal, hanya melanjutkan ke surah berikutnya. Saya bacakan ayat, dilanjutkan ke surah berikutnya. Baik, kita mulai dari Ananda Haifa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ انبعث أشقاها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. Cukup, lanjut ke Ananda Husna. Soal pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim wa ila rabbika farghab. Wattini wazzaitun wa turi sinin. Baik, cukup. Soal kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Narun hamiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakum
بسم الله الرحمن الرحيم أليس الله بأحكم الحاكمين Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Soal kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Cukup. Baik. Selanjutnya amal-amal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma adraka ma yawmuddin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. Soal selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Bismillahirrahmanirrahim. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت. Cukup. Lanjut ke babak yang kedua. Cerita yang kedua itu saya bacakan ayat, bacakan surah sebelumnya. Kita mulai dari Kak Haifa. Alaihim narun muqsadah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود. Jawabannya salah ya. Yang kedua. Fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا
saya bacakan ayatnya, kita bacakan surah sebelumnya. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. Yang kedua, وهو الغفور الودود بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. lanjut ke Bang Arga ya. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Lanjut ke Bang Akmal ya. وآثر الحياة الدنيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون قد أفلح من زكاها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لم يره أحد. Barakallahu fikum. Baik, para peserta sekalian, Masya Allah, luar biasa ya. Ini adalah soal yang terakhir dan soal rebutan. Jadi pastikan tangan berada di atas tombol. Teknis pertanyaan adalah dibacakan satu ayat dan membacakan ayat sebelumnya. Ya, mudah insya Allah ya. Total dari soal ada 10 soal. Jika diborong satu orang maka akan mendapatkan nilai full. Maka pastikan jangan sampai keduluan dengan yang lain. Ketika salah seorang teman kalian itu sudah memencet tombol, maka yang lain sudah tidak bisa lagi. Ya, baik. Perhatikan soalnya. Baik. Jika tidak bisa menjawab akan dikurangi 10 nilainya. Sudah memencet tombol, pencet tombol, kemudian ternyata ngadat di jalan, nah, maka dikurangi 10. Toleransi yang diberikan setelah pencet tombol 5 detik. 5 detik, di atas 5 detik dinyatakan tidak bisa, kemudian nilai akan dikurangi berapa? 10. Baik, hati-hati jangan sampai kepencet ya kalau belum siap. Dewan juri yang terhormat, izin boleh kita tes lagi sekali lagi ininya belnya. Coba. Terima kasih. Buat izin untuk mengulangi. Perhatikan soal pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Dzalikal fawzul kabir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Barakallahu fiik. Soal yang kedua. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha. Ulaika hum syarrul bariyah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Kemudian soal yang selanjutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fima anta min dzikra
بالله من الشيطان الرجيم يسألونك عن الساعة أيان مرساها Baik, barakallahu fiik. Ya. Kemudian soal berikutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dzalikal yawmul haqq. Faman syaa'a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Perhatikan untuk yang lain ya. Ini soal yang kelima ya. Soal yang kelima. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wallahu a'lamu bima yu'un. Baik, habis waktunya. Kemudian soal yang keenam. Perhatikan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ya, habis waktunya 5 detik. Baik. Ya. Kemudian soal 7 ya. Soal yang ke-7. Perhatikan semuanya ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. Baik, barakallahu fiik. Kemudian soal yang ke-8. Perhatikan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sayadzakkaru man yakhsha. Ya, habis waktunya 5 detik. Soal 9. Perhatikan ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dzatil buruj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Baik, barakallahu fiik. Soal terakhir, perhatikan ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. التي لم يخلق مثلها في البلاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إرم ذات العماد. Barakallahu fiik ya. Baik, selesai.
diberikan cepat-cepatan. Bagi yang sudah terpencet maka tidak akan bisa dipencet lagi, jadi tidak ada kesempatan selanjutnya. Baik, karena semua soal sudah disampaikan oleh Dewan Juri, maka sudah selesai. Tafadhol Ustaz untuk menutup buat para kontestan Tahfiz SMP. Masya Allah. Barakallahu fiikum jami'an. Ya, para ananda, para peserta Haifa, Husna, Arga, dan Akmal Raditya, kalian adalah kader-kader terbaik dari level ini ya. Jadi kalian harus tetap maju. Apapun nilai yang diberikan itu adalah nilai. Kalian bisa mengubahnya. Bagaimana mengubah nilai tersebut? Dengan usaha, dengan kerja keras, dengan belajar. Ya, saya termasuk orang yang tidak percaya dengan nilai. Ya. Karena saya lebih percaya dengan kompetensi, kemampuan. Kalian semuanya di dalam usaha itu yang akan menjawab masa depan kalian. Ya. Jadi jadikan ini sebagai latihan, jadikan ini sebagai cara untuk menumbuh kembangkan kepribadian kalian dan karakter kalian semuanya. Barakallahu fikum jami'an. Semoga Allah memudahkan langkah kalian untuk menggapai cita-cita yang kalian harapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair. Baik, alhamdulillah. Ananda, abang kakak, silakan untuk kembali ke tempatnya masing-masing. Ustaz, ada yang mau bertanya, Ustaz? Ada yang mencet pas mau dipencet ini nggak bisa. Nggak ada yang mencet duluan pas mau dipencet ini sama saya tapi nggak bisa. Sudah itu. Selanjutnya adalah pengumuman juara lomba tahfiz tingkat SMP. Juara keempat dimenangkan oleh Haifa. Haifa boleh maju ke depan saya dengan hadiah Rp2.500.000. Silakan saya maju ke depan, Haifa. Juara ketiga Husna. Tapi apalagi 8 juz. Mana anda Ustaz? Boleh maju ke depan dengan hadiah Rp4.500.000. Juara kedua Arga. Silakan Abang Arga, juara kedua dengan hadiah Rp5 juta. Dari Jeep Jakarta Industri. Dan juara pertama yaitu Akmal. Takbir. Dan hadiah Rp7 juta. Dan hadiah Alhamdulillah. diberikan langsung oleh Pais pada pemirsa Akmal. Akmal Radia. Dengan modalnya ada di sini. Bapaknya Husna, Oh, anak kecil yang film. ayahnya Husna. Bagi dua dong Pak Ahmad. Bagi hasil. Prestasi akhirat Pak. Alhamdulillah kita foto bersama dulu dengan para pemenang Juara 1. lomba tahfiz tingkat SMP. Saya foto lihat dulu, lihat kamera, standby, senyumnya. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Tetap semangat untuk terus menuntut ilmu, murajaah, menghafal, menambah hafalan semoga menjadi